Galinya Dulu. dari Berapa Ntar ada yang gali selain Tuh. kita. 100 meter lagi. 100 meter lagi dari sini 100 meter lagi ke sono. Sono no. Ya. Kiblat lagi. Kiblat. Kiblat. Ke kiblat. Ini berantem kiblat nih. Kiblat sono. Kalau mau bokor lagi, Pak. Ukur tandain 3 hari baru Baru digali. Ya, baru digali. Ya usaha apa orang harus sabar. Mat, Iya. li, ngukur nih. Jangan bosen, gali Apaan? terus 100 meter lagi. Terus dibuka. Kalau kamu Kasih Pak. Petek. Aduh lah. Ayo baca. Hah? Baca. Saya yang baca nih. Oh, baca Saya. coba. Buka, buka. Nah, coba biar jelas. Terus. Kalau kamu kepingin harta berharga, silakan gali lubang 100 meter. Nah, dari sini mengarah ke kiblat. Hah? Besok pagi, ingat. Besok pagi. Pagi-pagi. Jadi, Mali, Gali 100 100 meter dari sini mengarah kiblat. Kiblat. Bapak RT Coba. belum tahu, no. Bapak. Pak RT, Pak RT belum tahu. Coba, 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 coba. Yang jelas. Dia kiblang-ablong aja belum tahu tuh. Ah, selarak ririk. Kalau kamu kepengen harta berharga, Nah tuh. silakan gali lubang 100 meter dari sini mengarah ke kiblat. Ya. Besok pagi, ingat besok pagi. Berarti Jam berapa? ukur 100 meter dari sini ke Mulai kiblat. sekarang. Coba ambil meteran. Coba, Pak, ukur, Pak, ukur, Ambil Pak. meteran. Ukuran, ukuran, ukuran. Meteran, ambil meteran. Meteran. Ini bener-bener milik lu nih, milik nih. Iya. Masa milik kita dia yang punyain? 100 meter dari Ngapa sih? Buta lu. Disuruh ngambil meteran mau pergi sekolah. Nah, ini kucing gua digeding. Kuping. Kuping kucing. Sama mertua lu begitu. Bukan meteran ini, Mbak, meteran anak sekolah itu mah Disuruh penggarisan. Kalau disuruh jangan kasih durmin, belum jelas udah jalan aja. Biar jelas dulu, Ustaz. Saya orang suruh ambil. Lah, bener apa sih gua suruh tuh? Meteran yang betul, meteran yang betul. Nur, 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 ambil meteran Nur. Lu Tolol. sama mertua kebangetan lu. Mertuanya bader. Ya, gua suruh ngambil ukuran. Ini mah Cepat. yang bocah sekolah. Gua tahu. Kayak nih. Cepat. Ukur. Ya, udahnya ini bego, ini goblok. Ya ampun, angsip gua nggak semenggah pisan dah. Ini bukan, ini mah meteran tukang jahit. Meteran tanah yang panjang. Meteran yang panjang. Panjang. Kadang-kadang ini. Disuruh ambil meteran ini, meteran Cepetan, yang meteran yang betul mah yang panjang mah. yang panjang. Meteran Yang panjang. panjang di sana tadi. Ini dia. Nah, udah. Iya, ini lu bau kagak ada meterannya. Ini. Itu tuh meterannya tuh. Pegang. Coba. Pak Bodong pegang di sini. Nih, Coba nih, ukur nih, 100 nih. meter dari sini. Bapak nongol sini, Pak. Nih. Hah? Nih. Bapak sini, bapak sini, Nih, bapak sini. nah, tarik. Bapak tarik. Kiblat, kiblat, kiblat. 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 Ah. Kiblat. Ini belum pernah sembahyang sih jadi nggak tahu kiblat nih. Masuk kiblat sok dah. Kental lagi dah. Lu bukan musim kiblat, musim bun-bunan gua lu. Coba, coba. Makanya lu nguncir jalan sono, Bang, gitu. Lah iya pelan-pelan. Nih, bawa sana, bawa sana. Rame juga nih mertua mantu nih. Mana nih, nih? Dari kiblat, kiblat, kiblat. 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 Mau kemana itu? Lu jadi Kiblat, situ, ya, situ, kiblat. lu. Kiblat, kiblat, Hati-hati ayah. kiblat. Nah, ini disuruh nggak nyampe gua kecekek gua tadi. Tarik. Di sini kalau kita mau kaya. Jangan berebut ngapa? Iya, ini kan punya kita. Loh, kita yang punya. Udah angkat, angkat, angkat. Apin, angkat, angkat. Jangan gua gua kelilipan gua. Kelilipan gua. Ya, cuma begini aja. Tuh, rame. Gua bersihin tanahnya. Iya. Mata gua kelolodan. Nih. Cuma tanah begini. Udah angkat. Iya. Angkat, angkat, angkat. Angkat, angkat. Angkat itu angkat. Angkat, angkat. Bantuin, Mak. Buset. Lu sama berdua ini. Berat emang, Tong? Coba coba coba. Coba angkat, angkat. Kata lu. Lu lempar. Berat, berat. Ngangkat apa coba belajar baca bismillah dong. Ayo, Mat, bantuin Mat. Angkat, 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 Girangan. angkat. Dong, Mbak, Mbak. Di sini kalau kita mau kaya, bantuin apa? Kayak apa ini, Mak? Bantuin, Mbak. Dan nanti kalau kaya kan, lah kalau sekaya, nanti kan situ sebagi. Peti Cina ini mah kali ini ah. Sembarangan aja. Ini dalam amat sih. Angkat, Dur. Ya, lu mah pengen anu sama si Etil lu mah. Tahu lagu lu. Angkat berat. Angkat, angkat, Mbak. Angkat saya. Angkat apa bibirnya? Sini, Mbak. Sini, Mbak, taruh sini, taruh sini, taruh sini. Op, op. Ya. Gimana aja nyari kesempatan terus ya. Mata lu. Wah, mana kuah? Wah, nih. Bersihin, bersihin, bersihin. Bersihin, Mat. Sini. Bersihin. Ini milik gua nih. Oh iya, enak amat. Mamat yang gali. Lah, Mamat yang gali. Kali. nyengukur gua. Ya yang ngukur tapi kan punya disuruh. siapa? Di mana? Buset. Nah, ini kalau kita kaya mendadak, iya. Ini emas, Bang. Emas, Mbak. Pasti. Nih, Batu nih. emas. Ini main ginian mulu lagi. Ini nih kali yang itu. Ini kayak monyet ya, selamat. Nah, ada gituan aja. Pak RT, tunggu ini bacain. Apa lagi sih? Ada lagi Pak Bacain, RT. bacain, bacain. Pak RT. Coba. Bangun, Mak. Ya, gila. Jangan bosen. Gali terus. 100 meter lagi dari sini. Arah ke kiblat, kiblat lagi. Jangan bos. Tapi baru boleh digali 3 hari lagi. Sekarang mau begini. Ini Mamat bisa nih bilang apa, Mat? Mamat, 3 hari lagi. enggak apa-apa. Nggak apa-apa nih. Tungguin Ukur sekarang, aja. Sekarang ukur gali Ukur dulu. dari Berapa Ntar ada yang gali selain Tuh. kita. 100 meter lagi. 100 meter lagi dari sini 100 meter lagi sono. Sono no. Ya, Kiblat lagi. kiblat, Kiblat. ke kiblat. Ini berantem kiblat nih. Kiblat sono. Sekarang gua pukul lagi, Pak. Ukur tandain 3 hari baru Baru digali. Ya, baru digali. Ya, usaha apa orang harus sabar. Mat, Iya. li, ngukur nih. Jangan bosen gali Apaan? terus 100 meter lagi dari sini. Kenapa? Arah ke kiblat, tapi baru boleh digali 3 hari lagi. 3 hari lagi baru digali. Sekarang ukur aja dulu. Nih, lu ngukur. Ukur. Capek banget. Kalau kita kaya, kalau kita ketemu lagi emas, barang perhiasan. Iya. Bengkel ganti. Jangan buka bengkel. Buka itu apa tuh, Mak, yang Showroom. Showroom buat apa? Jangan showroom. Mas. Buka assembling. Assembling. Dengan asam tahun. Ya, udah. Pokoknya gua buka Dari sini nih. perusahaan. Dari mana nih? Dari sini. Nanti lu jadi sapamnya dah ya. Mat, Ya, Mak, ya. Iya. nih pegang nih. Pegang gitu. Pokoknya Mbak, taruh, Mbak, taruh. Tarik. Pinggang sakit, Pak. Tutup, ukur, ukur, sono. Lah baru megang pinggang sakit. Ini pegang, Mas. Paksa apa? Akal mulu lu. ada berantem mulu Pak RT, lihat Pak RT. Di mana aja ribut, di mana aja ribut. Ada ular nih. Gua main itu. Bukan digali. Enggak, itu. Kasih Nur, kasih Nur, kasih Nur, kasih Nur. Mak, gunung, Mak, belakang, Mak. Kiblat tuh kiblat. Waduh, lucu juga dia ini. Kiblat tuh kiblat. Kiblat, kiblat. Itu belum dipegang. Salah, salah. Belum dipegang. Kemari itu ujungnya di sini. Lawannya belum ke bawah. Masa ikut ke sono? Pegang, pegang, Bang Nur, pegang. Enggak. Nur. Hati-hati, Nur. Udah. Belum. Tarik. Ayo, Kiblat, sono, sono, terus. Kiblat. Loncat dong, loncat dong. Kemari. Emang main dampu? Terus. Bentar. Terus, Pak, terus. Awas lebih. Terus. Terus. Terus, Pak, terus. Pegangin, pegangin. Diam aja, Le. Terus. Nah, terus. Ya. Nah, situ. 100 meter, 100. 100 berapa itu? Ah, berapa? Kemarin, kemarin. Satu. Lu lihat ini nih. Nih. Berapa, Le? Nih, udah. 100. Ada nggak 100? Cepet. Cepet, cepet. Ada nggak 100? Cepet. Lebih. Enggak, pas. Kurang. Nomornya akurin. Akurin nomornya. Udah ditarik aja. Tarik. Tarik udah Pak RT, tarik Pak RT. Ini. Tarik Pak RT. tarik. Habis pada putus nih. Ininya kunci. Ya. Lah kuncinya mana di lemari? Kemana?